Ocio, ocio, che stasera a vardemo el DPCM, come se, ferma, co che sierpa, Maria Vergine! Cosa gheto, el morbin, gheto, sì? Ah, no go gnente. Gnente no go. Gnente? No te te acorzi mai de gnente. No me acorzo mai de gnente, quindi ti continui co a sierpa avanti e indrio, cosa vuto che savese mi? Varda, a me so mesa anca e mudande de piso abinae de sto colore. Se acorze de qualcosa? E cosa serve e mudande de piso? Serve a gnente, no serve a gnente, no serve a gnente. Ferma, sta ferma, cara, ti e to mudande de piso. Cosa gheto deso? Cosa gheto? Che maieta te sito meso? A te go meso e robe nete stamatina, mudande e canotiera sora leto. Sora leto? Parché te ghe ancora quee de ieri? A te o diso sempre. Cambiate che mudande. Cambiate che mudande. Cambiate e mudande. Cambiate che mudande, che se par caso te vè in ospedae. Ma vuto vedar che deso qua par forsa, se no me cambio e mudande, bisogna andar in ospedae? Ma ferma, ma va in ospedae, pasiensa. No se acorze de no, varda, me so mesa tuta abinà, va, va. Ah, va. Cambiate che mudande, va, cambiate che mudande, va. Maria. Cambiate. Oh, e fa de tuto par impiantarla. E mudande de piso. E qui, ciò, i doveva fare i miracoli. No vien fora miracoli, no, cara. No, no. No xe mia mudanda de piso che funsiona, seto. A xe a femena che no funsiona. Varda, ferma! Ciao a tuti. Me fa che mete su e mudande de piso. Sì, sì, ciao a tuti, sì, ciao a tuti, sì.